solai hari Rabaah pukul 5:06 malam ini tiba di tanggal 30 September 2009. Pasisia Minang di oyak gampo sadonyo urang camejo panik bangunan rabah bukit pudrun tuah gadang bancano dan ditangguangkan sabana bare sansaronyo datang cobaan nan manimpo takatia Tuhan nan kuaso disangko kiamai nan Allah tibo baguncang alam kasadonyo rato ojo tangi dak tabedoe sadangnya gala bahari rayo sadangannya urang bahati gadang sudah basuh jo urang ngarantang indah disangko datang bancano ranah pasisi Jokota Padang Padang api yaman Joko tanyo agama jo Solo sampai Pasaman Bukit larun tuah nagari hilang tak timbun rumah banyak Allah kampuang jadi kuburan sadang susah usah lalaru ijo ibu hati bantuan ado de pamarentah swasta jo luar negari Iolai banyak orang nan ibo malie nasib nagari kita sampai rang asyang babilang bangso tolong jo piti nan jo tanago sungguh pun rumah Allah runtuh kasadonyo usahlah iman ikui runtuh di dalam dado usahlah lupo dakekan diri kanan kuaso untung tak indah dari pancano masuk katibo Bek larus wah kasadonyo
oh